Bismillah walbaraka. Tabazint-agi d-xedmeɣ akka. Ad tt-id-ɛerḍeɣ. Meɛna ixuṣṣ-itt zzit. Tettḥareb ara zzit. Ya, d ayen i yellan i leḥwal. Sina temɣart-agi mi hda ttɛerḍeɣ. Ah, yelli taɛzizt. Tiqit n zzit i s-id-nernu. Tezgiḍ iɛaqi ur inuḥ. Ččemt kunemti, tiqit yellan ad s-fkeɣ ifellaḥen. Yenna-yas atan, ay argaz deg yiḍ tameṭṭut, atan iterga yemmut. Armi ixuṣ i yemmut. Yah, akka i tella, yah. Akka i tella. Tiqit n zzit ad s-fkeɣ i tarwa, ad s-fkeɣ ifellaḥen. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ma d nekk ur d-nettuɣal i lexlawi. Ma d nekk ur d-nettuɣal i lexlawi, ama d adfel, ama d lehwa, ama ad netteddu sufella n tzemrin, ama ibki. Ad nesṭeɛ tizemrin, tiqit n zzit tectaqeḍ-aɣ. Mačči ala kemm, lɣaci. Nniɣ-as a tamɣart, temɣarin, a tameqfult n lebṣel. Zzit i teslit-im, tleqḍemt-id deg udfel. Ad am-yefk Ṛebbi aɣerda ɣer ucbaj ad yessenṣel. A tamɣart, temɣarin, a tameqfult n leqju. Zzit i teslit-im, tleqḍemt-id deg ulemju. Ad am-yefk Ṛebbi aɣerda ɣer ucbaj ad yewwet lɛu. Akken ur tsetteḍ ara meqqar. Leɛtab-nteɣ ad iruḥ, ncallah. Ncallah. Hati.